Шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр-и? Вӗренекенсене пур ҫӗрте те вӗри апатпа тивӗҫтерӗҫ-и? Ҫак ыйтусене федераци субъекчӗсен ертӳҫисемпе селектор канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Видеоконференцие Раҫҫей Правительствин премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Ливанов пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсем ҫине тӑрсах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Шутлӑ кунсем юлнӑ пулин те шкулсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ оборудовани туянаҫҫӗ. Кӑҫал 5000 ытла вӗрентӳ учрежденинче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ, 42 ҫӗнӗ шкул уҫнӑ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче парта хушшине 13 миллион вӗренекен ларӗ. Вӗсен шутӗнче пӗр миллион ҫурӑ пӗрремӗш класа каякансем. Дмитрий Ливанов вӗрентӳ тытӑмӗ ҫӳллӗ шайра пулмаллине, унӑн ҫӗнӗ стандартпа килӗшсе тӑмаллине каларӗ. Шкул ачисен компьютерпа ӗҫлеме, интернетпа ҫыхӑну тытма вӗренмелле, электричество ҫинче перекетлемелле мар терӗ. Ҫавӑн пекех канашлура Амур облаҫӗнчи лару-тӑрӑва пӑхса тухрӗҫ. Кунта 126 вӑтам пӗлӳ паракан шкул шыв айне пулнӑ. Ачасене ытти вӗрентӳ учрежденисене пайласа тухнӑ. Паян 100 ачана, ыран пин ытла шӑпӑрлана Приморье крайне ӑсатӗҫ. Дмитрий Ливанов Ингушетипе Дагестанра вӗрентӳ тытӑмӗн йӗркесӗрлӗхне палӑртрӗ. Кунта чылай шкул икӗ-виҫӗ сменӑпа ӗҫлет. Хӑш-пӗр вӗрентӳ учрежденийӗ санитарипе пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене уямасть. Канашлура вӗренекен ачасене вӗри апатпа тивӗҫтересси пирки те калаҫрӗҫ. Ку енӗпе паянхи куна федерацин Атӑлҫи округӗ малта пырать. Ку тӑрӑхри ачасен 96 проценчӗ вӗри апат ҫиет. Ҫавӑн пекех канашлура ял шкулӗсем ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрмалли пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ, вӗсене май ҫитнӗ таран упраса хӑвармаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме хатӗр. Кӑҫал пӗр пин ытла шкул ачасем валли алӑкӗсене уҫӗ. Шкулсене хатӗрлеме лартнӑ задачӑсене тӗп тӗллевсене эпир пурнӑҫа кӗртнӗ. Пин ытла вӗрентӳ заведенийӗсем вӗренме хатӗр, ачасене кӗтсе илме хатӗр. Ҫав шутра ӗнтӗ нумай шкулсене ҫӗнӗлле юсаса малалла аталанма майсем тупса патӑмӑр. Паянхи куна темиҫе шкул юлнӑ-ха ӗнтӗ, унта ремонт ӗҫӗсем вӗҫленсе ҫитеймен. Паян-ыран ҫак шкулсенче ремонт ӗҫӗсем вӗҫленеҫҫӗ. Ҫавна май ҫак шкулсене те ремонт вӗҫленнӗ май вӗсене йышӑнма паллӑ тунӑ. Чи пысӑк йывӑрлӑх ӗнтӗ кӗске вӑхӑтра ҫак шкулсенче ремонтсем туса пӗтересси. Пур ҫӗрте те пӗр пек ку ӗҫсем каймарӗҫ, анчах та ҫак йывӑрлӑхсене пӗр пурнӑҫа кӗртсе татса патӑмӑр. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Дмитрий Медведев юлнӑ кунсемпе усӑ курса вӗрентӳ учрежденисене йӗркене кӗртме хушрӗ. Сентябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне пурин те хатӗр пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.